Telefonn so mama. Fer li kone ki nou kidnap so tifi. Wi, patron. Deswit mo call li la. To maladi la pou fer nou gagn problem enn zour, twa. Non, non. Pa gagn traka. Oh. Ale, degaz twa. Bienvenue dans Lavi Zordi Zour. Gete! Bann la kidnap li, hein? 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 Wi, ki ou pe dir? Alo, wi, ki ou pe dir? Wi, madam, sorry mo pe deranz ou. Ofet, mo ti ena pou dir ou ki nou'nn kidnap ou tifi. E ou kapav vinn pran li enn kout. Kot sa vinn pran li? Isi mem, kot lizinn ferme. Me lizinn ferme, kot nou pran li laba nou? Ouver li, ou vini. E lakle? Madam! Degaze vinn enn fwa, patat servis. Bon, aret pran sa. Ti ena, nou kone fer bann zafer prank la. Dir li, dir li, degaze, vini. Ey, Tchatchi, ekout mwa bien. Ou tifi ek nou la. E ou pa mem kapav imazine ki nou kapav fer ek li. Alor, degaz ou vini avan ki tro tar. E pa pans pou inform lapolis, sepa ki, sa mem pli gran erer sa. E pran 50 000 roupi ou vini. San sa, ou pa pou gagn li. 50 000? Sa vo 50 000? Misie, plito ti kontan donn nou 100 000 roupi. Sa pa vo 50 000 ditou sa, misie. Ey, Tchatchi, ou pe koz tro boukou la. Rant lor WhatsApp, mo pou avoy enn video ek ladres la. Lerla ou pou gete sipa ou pou vini ou pa. Waw! Zame mo trouv gagn otan trankil. Epi, frer, nou kidnap li ta. Zot mor poul ki sa ta? Bon, zot de la, mo donn zot kas la. Ale, pran zot vini, donn misie la kas la. E dir li lot kout, kidnap mwa. Lerla twa, Yash, to vinn tchap sap mwa lerla twa. Wi, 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 Tchatchi. Pran kas la, vini. Ale. Ey, kisannla zot? Ki zot pe fer ek mwa la? Ma! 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 Ey! Ekout mwa bien. Nou kidnap twa la. Si to kontign fer tapaz, mo pou koup, koup twa, mo pou garde. Ok?